padle. Hello mga padle. Kumatang kayo tatati. Asian vegetables. Meron tayong upo. Ito, kangkong. Ampalaya. Meron pang magkano. Kompleto pala dito. Yan o, tangkoy sa atin. Okra. O yan. Meron pa tayong sitaw. Kompleto pala. Saluyot. Maganda yung saluyot nila. Saluyot. Meron din tayong ampalaya. Bili tayo nan. Sure. Sure na sure. Ampalaya at saka saluyot. Nagkasagpaw na nagitan. Talo-talo na. Dito tayo sa Bangladesh shop. May Asian dito. Padle. Ano to? Yung talbos ng upo. Kinakain pala ito, talbos ng upo. Okay, meron din tayong kamote, talbos ng kamote. Oy, meron din palang bunga ng malunggay, kompleto. Talbos ng kamote, hindi masyadong maganda. Ito, bunga ng malunggay, paborito ng mga anak ko to. Sahog natin sa manok. Gulay is life. Tingnan ko nada. Oh, dove stai chiave? Fulgone? Budo, saluta padle. Ciao! Come stai? Verdura. Dula. Ay, ito sitaw nila oh. Patay na sitaw. Ayan. L'italiano questo? Sì. Vale. Bundubay. Ito yung Bundo. Questo? Buono, Che cos'è questo? Questa di Kohi. Kuhi. Hindi ko alam to. Kuhi. Kuhi daw tawag sa Kohi, Banglalese questa. Bangladesh. Roba di Banglalese. Di costa più, poi non è meno. Ano ba? Questa sim, capisci questa? Oo, meron ako niyan. Marami, meron yan. Si. Ah, di più? Si. Oh, meron din kalabasa. Calabasa. Calabasa pure, guarda. Calabasa. Pang pinakbot. Pankinagpaw? Si. Pankinagpaw? Pinakbot. May pinakbot tayo. Pinakbot at saka inabraw mamaya. Pinakbot ngayon. Tapos sa linggo, inabraw. Kasama natin. Yung bondo. Buono. Pili tayo ng konting ito, ampalaya, bunga ng ampalaya. Magkano? Ang kilo? 690 euro. Marami. Mahal din. Pero hindi na tayo kukuha ng 1 kilo. 3 pesos lang. Okay na yan, sold na yan. Sana masarapan sigang. Perché allora Goods na yan. Mga badli. Okay na itan.
Talo lang Anche tinalak. roommate at zete horse ise. Double horse. Ami chappur se ne. Okay. Ado single. Tot, Single হইলে কি bayad na tayo. সিঙ্গেল হইলে কি হইব এই কি তো বলে কুমোতো সিঙ্গেলের খরচ কম নাকি আগে কত 190 টা 70 না Kwanto? কত দেশি নবে কত Uy, 19 daw. 19 euro. ও Euro. allora guarda mamma mia tu Guarda. Oh, meron tayong kwan dito. operato di Gianmarco questa Meron tayong questa kabayan. negozio di Gianmarco Ah, sì? sì Bravo. Meron Lui è il tayong mio kabayan. capo, eh. Si. sì guarda Salutan naman sa mga ko natin, kapadri natin. guarda Ayan, kabayan natin yan. Bravo, eh. Io, Grazie, grazie. io lavoro con il loro capo, eh. Ecco. mamma mia Madonna. Ay, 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 ay. È grande. salve questa tu salve Ciao. questa Sì, Oh, abbastanza. ciao, ciao, ciao. Ok. Grazie. Ciao, bello. Ciao. ciao ciao Ciao.